Ar gyfer mis Mai a mis Mehefin, rydym ni'n dathlu Erthygl 27, sef yr hawl i addas, bwyd a dillad. Mae gyda ni chydig o syniadau am yr hyn gallech chi wneud, a ni'n gobeithio fe gallech chi gysylltu hyn gyda diwrnod dico a diwrnod masnas deg. Falle bod eich ysgol chi yn dathlu diwrnodau hyn yn barod. Felly, dyma 3 syniad i chi gallech chi feddwl amdano. Y syniad cyntaf, licen i chi feddwl eich bod chi ar ynys anial. Meddyliwch nawr eich bod chi'n sownd ar yr ynys yma. Pa eitemau fyddwch chi angen fel eich bod chi'n gallu byw yn dda, a gallech chi feddwl am 5 i 7 eitem yn fan hyn, na gallech chi feddwl am eitemau falle adeiladu lloches, neu eitemau i goginio bwyd, a gallech chi wneud y dasg yma yn allai fel par neu fel grŵp, a mae'n groeso chi drafod hyn o fewn eich par neu'ch grŵp. Yr ail beth dwi am i chi feddwl am yw beth fyddai gymuned freuddwydiol yn edrych fel. Felly, os ydych chi'n byw yng nghanol gymuned wych, beth fydde hyn yn edrych fel? Falle gallwch chi dynnu llun o hyn, falle gallwch chi dynnu llun o fap, a gallwch chi ddefnyddio Lego i wneud hyn, neu celf a chrefft. Felly, cynlluniwch y lle gorau i blant ac i phobl ifanc. Y drydydd tasg yw drwy am i chi feddwl am y math o gartrefi sydd gan bobl. Gall hyn fod yn hanesyddol neu yn fyd-eang. Sut mae'r llefydd rydyn ni'n byw ynddo wedi newid? Neu sut mae nhw'n edrych yn wahanol ar draws y byd? Meddyliwch sut mae plant yn y gorffennol neu ar draws y byd wedi cefnogi i gael mynediad at eu hawl i safon byw da.